Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Россияның онза байдалдар министерствозунуң медальдарының эдилекчизи, 2013 чылда база-ла онза байдалдар министерствозунуң хүндүлүг бижииниң эдилекчизи, Россияның иштики херектер министерствозунуң медалының эдилекчизи, 2008 чылда Тываның төлээлекчилер палатазының, хоойлужукка палатазының хүндүлел бижиктериниң эдилекчизи база оон-даа өске шаңнал-макталдарының шуптузун маа чугаалавас бис. Таныжып алыңар, Динара Алдын-ооловна Ховалыг. Экии, Динара Алдын-ооловна, бистиң студияга келгештиң, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээштиң өөрүп четтирип тур мен. Экии. Динара Алдын-ооловна дээрге бистиң республикада танывас, билбес кижи чок боор. Ниитизи-биле алыр болза, 30 чыл стажтыг эмчи. Ооң иштинде 15 чылдың дургузунда Россияның айыыл-халап медициназының Тывада төвүнүң кол эмчизи бооп ажылдап чораан. Бо үеде суд эмчи экспертизазының бюрозунда оргметод килдизиниң эргелекчизи бооп ажылдап турар. Ынчалза-даа, Динара Алдын-ооловна, бо хүн бистиң ужуражылгавыс колдуунда ажыл дугайында болбас. Бо хүн бистиң ужуражылгавыс дээрге тыва херээжен кижиниң, чараш херээжен кижиниң бодун алдынары, иштики, даштыкы сагыш-сеткили дээн чижектиг мындыг чугааны чугаалажыр бис силер-биле. Силерни көөрге, чуртталгаңар, ана амыдыралыңар дыка солун, долу болгаштың солун, байлак амыдырал-чуртталгалыг деп болур. Чай чок, ажыл агый, амыдырал ажы-төл, дыштанылга, ооң-биле чергелештир социал четкиде база четтигип турар силер. Кайыын мындыг энергияны ап турар ирги силер? Чуртталгага ынак боорга, ындыг ирги бе деп бодаар-дыр мен. Ам черле кижи бүрүзү ындыг чуртталгазын долу кылдыр боду аайлап аар болза эки аан. Амыдырал чүгле ажыл-агыйдан болбаан, өг-бүле, ажы-төлден дыка кызыгаарлаттынмас-ла болгай. Ынчангаштың мээң бодумнуң көрүжүм болза, кижи бо улгады берген, ажындакчы апарган соонда, чонунга бичии дузалыг, долгандыр турар байдалдарын черле көрүп, киржип, ындыг хамаарылгазы, ындыг активчи позициялыг, ындыг хамаарылгалыг боор болза эки деп бодаар мен. Ынчангаштың мен ынчаар чурттаар-ла-дыр мен, шупту чүвеге шыдаар шаам-биле дузалажып, киржип, бодумнуң үнүмнү киирип, бодумнуң үлүүмнү киирип, ынчаар-дыр чурттаарымга меңээ солун-дур. Силерниң ана аажы-чаңыңар, мөзү-шынарыңар черле ындыг чей, ана олуруп алгаш, телевизор мурнунга чыдып алгаш, ындыг үеңер-даа чок. Ынчаан чыдып база шыдавас боор силер але. Мен 20 чыл ишти телевизор көрүп көрбээн мен. Вообще черле телевизор көрбес мен. Ону мен, уругларым бичии турар үеде, мен үш ажы-төлдүг болгай мен, уругларым бичии турар үеде өг-бүлеге черле чаңгыс телевизорлуг турар. Бистер база ындыг турган бис. Ынчангаштың өөм ээзи ындыг Comedy Club дээр ындыг солун передачаны көргүзер, хынаажыр уруглар-биле. Мээң уругларым назы-харының аайы-биле кижи бүрүзү аңгы сонуургалдыг турар аан, дуу мультфильмнер дээштиң, дуу кинолар дээш, анаа аңгы. Ынчап бээрге мен, оон мен ажы-төлүм-биле телевизор хынаашпас-тыр дээштиң көрбейн турган мен. Ынчап тургаштың ажылым чайы чогу-биле олчаан телевизор деп чүвени уткан мен. Ам уже социал четкилер тыптып келген соонда, кижи шупту солун чүүлдерни, чүнү болуп турар байдалдарны шуптузун оон көрүп аар болгаштың, мээң бажыңымда телевизорум ана казы кылдыр кыпсып безин билбес мен, шынын дизе. Динара Алдын-ооловна, ам силерниң ниити черле ажылчын стажыңарның чартыы дээрге айыыл-халап медициназынга тураскааткан болгай силер але. Ону черле бичии кысказы-биле-даа болза чугаалашпас аргавыс чок-тур. Бичии таныштырып көрүңерем, силерге ол ажыл чүү турганыл? База силер чоруткан сооңарда, каш чыл бурунгаар дүрген дуза станциязынга кадыпкан боор але? Медицина төвүнүң. Ол 2003 чылда, 2003 чылдың декабрь үезинде бистиң бирги президентивис Ооржак Черлиг-оолович Дизижиковичиниң үезинде ындыг шиитпирни үндүрген, Тывага айыыл-халап медициназының девискээр төвүн тургузар деп шиитпирлээн соонда, 2004 чылда мен аңаа ажылдап эгелей берген мен. 2016 чылга чедир, ой, ийе, 16 чылга чедир, ынчалдыр 13, долу 13 чылдың иштинде мен аңаа улуг эмчилеп удуртуп ажылдап келген мен. Ол чүл дээрге база бир эмчи, эмнелге салбыры дийин але, камгалал яамызынга чагыртыр. Ынчалза-даа айыыл-халап яамызының, онзагай байдалдар яамызының база бир адыры болур, чүге дээрге ол яамы болза эмчи талазы-биле ажылдакчылар чок болганындан бистиң ол Тываның айыыл-халап деп медицина девискээр төвүн тургускан чылдагааны база ында. Ынчангаштың айыыл-халаптар болурга, озал-ондак болурга, оруктарга, каяа-даа болурга, бистиң төвүвүс дуза чедирип, дүрген четкештиң дузазын чедирер ажылывыстың угланыышкыны ындыг турган. Ынчалза-даа база ооң иштинде кол угланыышкынывыс болза санитарлыг авиация. Ол дээрге бистиң республикада бир дугаар улуг эмнелгевис, республика эмнелгезиниң база бир салбыры кылдыр ажылдап турган 2004 чылга чедир. Оон биске чедип берипкен соонда, бистер, чонувус билир боор, бо эңдере медицина катастроф деп каан, санавиация деп каан, сарыг-сарыг ак-ак машиналар, дүрген дуза чедер машиналарывыс-биле бүдүн республиканың шупту адырларынче чедип, суурларынче чедип, эмнелгелеринге чедип, бергедээн хереглээн чонувуска дузаны, дүрген дузаны кадып, ол черинге херек эмчилерни чедиргештиң, кезиишкиннерни кылып, район, кожуун хирезинге арай байдал берге, эмнээр байдал берге болза, бис ол аарыг чонувусту ап алгаштың, эккелгеш, тускай машиналарывыска, тускай вертолёттарывыска ап алгаш, эккелгештиң, республиканың тускайлаттынган шыырак эмнелгелеринге эккелгештиң, кадыын тургузуп, ынчаар эмнеп турар ындыг чонга дыка херек, чонга дыка дузалыг, ындыг буянныг ажылды 15 чыл иштинде кылып чораан бис деп санаар-дыр мен. 7-8 чыл, 7 чыл бурунгаар ийик бе, боттарыңар база улуг орук озал-ондакка таварышкан болгай силер але. Ону бичии кысказы-биле чугаалап көрүңерем, канчап бут кырынга туруп келген ирги силер, база дыка улуг кезиишкиннерни эрткен силер. Бо бистиң чугаавыстан чамдык телекөрүкчүлерге дузалыг-даа болуп чадавас, кандыг-бир чылдагаан-биле база ындыг кадыының байдалы баксырап турар улустарга бичии ындыг силерниң чугааңар база чаа медээни берип дузалажыптар болуп чадавас боор. Бо ынчан ол үеде ындыг Москвага чорааштың, Россияның кадык камгалал яамызындан алды санныг, ам-даа бо хүнде бо дүрген скорая помощь, дүрген чедирер центрде халып турар, чонувусту ам-даа чедип турар реанимобиль машиналарны мен федералдыг программа ёзугаар дилеп эккелген кижи-дир мен. Ол үеде 2015 чылда чаа-ла алды хире ай, чартык чыл ишти халып турар үеде ол алды машинаның, реанимобиль машиналарның иштинден ийи машина үрелип туруп берген. 1 ай болгаш, 2 ай болгаш, 3 ай болгаш үрелип туруп бээрге, Красноярск хоорайда дилерский центр дээр, ол машиналарны, Volkswagen Crafter дээр машиналарны септеп турар чер чүгле ол чер болган. Ынчангаш ону сайгаржыр дээштиң, шөлээн үезинде чолаачымны олуртуп алгаштың чоруптар, 10 айның ындыг башкы хар үезинде чорупкаштың, удуп чораан мен, кара даң бажында чолаачым удуй бергештиң, ынчалдыр ДТП-ни, аварияны кылып каан болган. Ооң түңнелинде мен дыка берге аар кемдээшкиннерни алган мен. Чаңгыс эвес хөй бут-бадым сынгаш, ооргам, сөөктери сынгаш, нажым чээли шупту сынган. Ооң түңнелинде мен соңгаар 6 ай иштинде дыка хөй, ажыын чугаалаар болза, ооң соонда безин 2 чыл иштинде мен беш улуг операцияны, соңгаар хоорайларга берге операцияларны, операция бүрүзү-ле 8 шак, 10 шак эртип турган, шак ынчалдыр эртип тургаштың, бут кырынга туруп келген мен. Ам ол чүл дээрге, бир талазындан мээң быжыг туруштуум ирги бе деп бодаар чордум. Ийи талазындан 15 чыл ишти мынча хөй чонумнуң, берге байдалга турган чонумнуң кадыын камгалап, кызып, дүне хүндүс дивес, удуй, уйгу-чыдым чок, ажы-төлүмнү, чаш ажы-төлүмнү каапкаштың, ынчалдыр республиканың шупту булуңнарында машиналыг-даа чедип, вертолёттуг-даа ужуп чорааштың, ажылды кылып, чонумга буянны кылып чорааным меңээ ындыг дуза болган ирги бе деп бодаар. Ам чамдык улуска дуза-даа боор чадавас, Динара Алдын-ооловна, силер кандыг реабилитация, келдерел төптеринге боттарыңар бо бут кырынга турарынга дузалашкан ирги, силерге ол кандыг төптерни, чүнү сүмелеп болур силер? Мындыг ам, аарыгны ажаавас деп чугаа шуут шын. Ынчап бээрге кижи берге байдалга таваржы бергештиң, черле бодундан хамааржыр аан. Чеже-даа эмчилер сени бут кырынга тургузуп, чеже-даа бедик шыырак кезиишкиннерни кылып, сеңээ эң күштүг эмнерни салып, канчаан-даа бут кырынга тургузуп каарга, бир эвес аарыг кижи боду күш чок, бодун кээргеп, ыглап-сыктап, шуут бергезин, кончуун деп, өске улусту буруудадып, өске байдалдарны буруудадып, сула салдынар болза, кижи сегевес дийин. Ынчангаштың мен ам ажы-төлүм база бар, ынчангаштың мээң бодалым болза, бодумну туттунуп алгаштың, черле аажы-чаңым ындыг мен аан, ындыг быжыг, чымчак-даа болзумза, ындыг бодумга хамаарыштыр туруштуг мен, ынчангаштың аарыгга кижи дүжүп бээр эвес дээштиң, чагыртар эвес дээштиң, мен кызып, ол хире эмчилер кызып тургаштың, будкаңга тургузуп каарга, мен улаштыр бодум кызар мен дээштиң. Эмнеп каары, кезип каары бир аңгы, ол дээрге 50 хуу ажылдың кылып кааны ол-дур. Арткан 50 хуузу аарыг кижиниң бодундан хамааржыр. Канчаар бодун алдынып, канчаар кызып уруп бээри. Ынчангаш мен кызып тургаштың, хеймер кызым 12 харлыг турган. Ынчангаштың уруумну бут мурнунга тургузар-ла болгай мен, өөредир-ле болгай мен, авазы херек-ле болгай. Ынчап бодааштың, меңээ улуг күштүг, ажы-төлүм меңээ улуг күштүг стимул болган, күш идиг берип турган, ынчан будкаңга туруп бээримге, бир дугаар класстап өөренип, даянгыышты тудуп туруп, шак ынчап тургаштың, ол дээрге чылдар-биле чартык чыл иштинде кижи класстап өөренип тургаштың, ынчалдыр мен бажыңымны долгандыр 10 катап бичиилеп, уруумга четтирип алгаштың, класстап тургаштың. Оон аңгыда ындыг бо Кемерово хоорайда, Кузбасста, Новокузнецкиде дээштиң, бо Сибирь иштинде мен ырадыр чорбайн турдум. Чогум оонче кеттип кээштиң, база Москва хоорайда хөй реабилитация төптери бар аан. Ол черлерге акша-көпеемни харамнанмайн, чылдар иштинде ажылдап келген дөмей ажылдакчы кижи болганда, мээң чыып алган акша-көпеем турган, уругларым өөредир дээш, бажың-багай сат бээр дээштиң, ындыг акшаларым турган, ол төлеп тургаштың, бодум чедип тургаштың, реабилитация төптеринге шын канчаар бут кырынга туруп бээр деп чүвени көрүп тургаштың. Бөгүн мен кадык кижилерден дора эвес, барааным чаагай. Мен үргүлчү ынча деп баштактаныр кижи-дир мен. Барааным чаагай мен мээң деп. Ынчангаштың кадык кижилер аразынче туруп кылаштап кирип келдим. Берге, байыр чедирип тур мен база катап. Ол чылдарда бир эвес чажыт эвес болза, Динара Алдын-ооловна, силер ол үелерде база ындыг өг-бүлеңерниң талазы-биле ындыг бир улуг өскерлиишкин болган болгай але. Дыка хөй херээжен улустар өг-бүлелеринден чарылып, канчап боттарын улаштыр амыдырап чурттаарынче база ындыг чамдык улустар күш-даа четпейн баар, ол ындыг берге үелерни ажып шыдавайн-даа баар. Силер болза мону канчаар эрткен ирги силер? Силерге кым дуза болган ирги? Дем чугааладым, шупту чүве кижиниң бодундан хамааржыр деп. Чажырбас мен, ам бистиң хоорайывыс бичии болгай, кижи бүрүзү бот-боттан таныжар. 25 чыл иштинде өг-бүлем-биле аныяамда чурттап келген өөм ээзи-биле мен 14 чылда чарлы берген бис. Чарлы берген бис, ачавыс бөгүн аңгы өг-бүлелиг чурттап турар. Берге чүведен чаза-даа ийи кижи чарлыырга, чаңгыс кижи буруулуг болбас, ийилээн буруулуг боор. Ынчангаштың харын ам мээң ол үеде ажылым берге болгаш чай чок, айыыл-халап медицина төвүнүң, Тывада девискээр төвүнүң удуртукчузу дээрге-ле Мөңгүн-Тайгада Озалындык болурганда мен, Тожуда-даа болурганда мен, Хүңгүртүгде-даа мен, ында мен. Ынчангаштың дүн ынчап, ынчап чоруп тургаштың база херээжен кижиниң кол амыдыралда кол күүседир үүлелериниң бирээзи база эки, эжинге эки эш боор ужурлуг, эки кадайы боор ужурлуг чүве дийин база. Ам эки ие болур дээр ол черле чугаа чок, айтырыг-дыр. Ынчангаштың мен бодаарымга, мен ажылымга хөлүн бердинип бээш, хөй үени ажылымга бергештиң, өөм ээзин, чоругларым ачазынче эвээш, кичээнгей салып турганындан база мээң буруум бар деп санаар мен. Санаар мен, ынчангаштың ындыг байдал-биле бис билишпейн баргаштың, бот-боттарывыска дүжүп бербейн, ынчаар маргыжып, ынчаар чилээш, ийи тарай кылаштап берген бис. Чылдагаанындан бөгүн мен өөм ээзимден чарлы берген мен. Ам силерниң айтырыыңарга хамаарыштыр дээр болза, херээжен кижилер чарлы бергеш, доо ыглап-сыктап, доо улус буруудадып, ашаан буруудадып, арага-дажыже кирип, сула салдынып турары база бар-ла болгай аан. Ынчангаштың ынчап болбас, ынчап болбас. Чуртталга чаңгыс кижиден болу бербээн, ийи кижи таарышпас болганда, таарышпаан болганда, чүгле ажы-төл дээш туттунчуп алгаштың, шын эвес, сеткилден эвес амыдыралды чурттаары шын эвес деп санаар мен. Ол ам мээң хууда бодалым дийин. Кижи ажы-төлүнге, өг-бүле улус, ава, ада-ие улус ажы-төлүнге үлегерлиг болур ужурлуг аан. Хамаарылгазы чараш, шын, бот-бодунга шын эргим отношениелиг, хамаарылгалыг болур болза, ынчан ажы-төл өг-бүлеге шак ындыг хамаарылга болур. Чеже-даа хөй ажы-төлүңге чараш чүвени чугаалаарыңга, ажы-төл ону хүлээп албас чүве дийин. Ажы-төлүң сээң өг-бүледе ада-иеңниң канчаар чурттап чоруурун, ада-иеңниң канчаар алдынып чоруурун, кижилерге канчаар хамаарылгалыг чоруурун, ийи бодунга канчаар хамаарылгалыг чоруурун көрүп алгаштың, ол чижек болур, ол үлегер болур. Сээң бодуңнуң ашак-кадай улустуң өг-бүлезинде хамаарылгазы ажы-төлүңге көргүзүг болур чүве дийин. Ынчангаштың ийе, чарлы берген-дир, ийе, өг-бүлеге чүү-даа туруп болур, чоп баар-даа бооп болур-ла, кижилер чааскаан-даа чурттап чоруур. Ынчангаштың ыглап-сыктап, арга-дарже кирип, хөй кыдыынче чылдагааннар дилеп, ынчап болбас, сула салдынып болбас. Мээң ам чаңгыс чагыым херээжен улуска болза, херээжен кижи биле эр кижиниң аразында ылгалы чүл дээрге, эр кижи физически күштүг аан, анаа ынчаан кара күш-биле күштүг чүве дийин. Херээжен кижи ындындан, иштинден күштүг аан. Ынчангаштың кажан-даа сула салдынып болбас, херээжен кижи эмин эртир күштүг. Өг-бүледе эр биле кыс кижиниң ажыл-херээн сээң бодалыңга апарган кандыгыл, үлежип алыр бе? Үлежип ажылды кылыр болза эки бе? Азы чок болза бажыңның ишти дээрге чүгле херээжен кижиниң-дир, дашты дээрге эр кижиниң-дир дээн чижектиг болур бе, кандыгыл? Мээң, ийе, харын ада-өгбелеривис шупту ындыг дүрүм бар-ла болгай. Херээжен кижи өг иштинде ажылдаар, эр кижи дашкаар ажылдаар деп. Ам бис бо мындыг 21 дугаар векте чурттап турар болганывыста, шупту чүве өскерлип турар. Мээң бодумнуң бодалым болза, бистиң өг-бүлевисте болза, өөм ээзи-биле, бистиң ачавыс-биле аравыста ындыг үлежилге чок турган. Өг-бүле дээрге бичии күрүне дийин, бичии күрүне. Ол күрүне иштинде кижилер, ашак-кадай улус, өг-бүле улус канчаан шиитпирлеп аар-дыр, канчаан күзээр-дир, канчаан боттарынга эптиг-дир, ынчаан чурттаар болза, чүгле ынчан шын деп санаар мен. Дуу албан-на эр кижи акша эккээр, акша ажылдаар, өг-бүлезин көдүрер, бажың садар, машина садар деп чүвеге мен шуут удур мен. Херээжен кижи чүгле ажы-төлүн азыраар, бажың долгандыр маңнаар деп чүвеге удур мен. Кижи бүрүзүнүң аажы-чаңы аңгы, чүткүлдери аңгы, сонуургалдары аңгы-ла болгай. Ынчангаштың бир эвес херээжен кижи өг-бүледе өөнүң ээзинге бодаарга, характери дүрген, шимченгир, кежээ, чүткүлдүг, ажылгыр, дарга-даа херээжен улустар бар-ла болгай аан, депутат-даа улустар бар-ла болгай. Ынчангаштың бир эвес ынчаар эки болдунуп турар болза, эр кижи өөнүң иштин эжин деткиир болза эки боор деп санаар мен. Статистика-биле алырга, эр биле херээжен улустуң аразында херээжен улус беш катап эр кижиге көөрде хөй буруулуг болдум деп чугаалаар. Ол дээрге статистика дийин-ле. Силер кандыг силер? База боттарыңарның частырыгларыңарны хүлээп алыр силер бе? Бурууңар кайы хире миннир силер? Кижи чүү-даа чүвени чылдар-биле билип эскерип эгелээр. Аныяамда мен арай аажы-чаңым дедир изиг турган болгаштың, буруум миннир хире черге, буруум миннивейн турган черлерим бар чорду. Ону мен миннип чоруур мен аан. Бир эвес бо хүн ол үемни дедир эгиден эккээр турган чүве болза, мен буруум миннир мен. Оон-даа хөй катап буруум миннип чоруур хире турган боор мен. Ам бо угада баргаштың, ону билип чоруур мен, миннип чоруур мен. Ынчангаштың мен чогум бир эвес буруум бар черге мен дораан буруум миннир чордум. Дораан буруум миннир мен. Чугаалаар мен, мен ону ыятпас мен. Оон улус-биле кандыг бир сөс былаажып кандыг силер? Кайы хире дүрген анаа апаар силер? А чамдык улустар анаа ай-айы-биле-даа чугаалашпайн барып болур, ындыг улустар база турар-ла, ол кижи бүрүзүнүң өзү-шынарына хамааржыр. Ындыг шуут, мээң аажы-чаңым черле ындыг ажык-чазык кижи-дир мен ийин. Ынчангаштың өөм ээзи мени ынча дээр турган, ачавыс үргүлчү ынча дээр турган: «Сен дээрге ажык хом-дур сен. Сээң-биле чурттаары дыка белен. Сээң хорадап-даа турарың арныңда, өөрүп-даа турарың карааңда көстүп турар» дээштиң. Мээң эштерим дыка муңгараар, ажылга чугаалаар, кадайым-биле неделя чугаалашпайн тур мен. Шуут ыыттавас кижи дийин, дыка берге-дир. Ооң орнунга мен чалгырып каапкан болза дээштиң. Ынча дээр база эр улустар бар болуп турар. Ындыг болуп турар. А мен маргышпас чүве кайда боор, ачавыс-биле бола маргыжа бээр бис. Маргыжа бергештиң шуут хорадааш, могаттына бергештиң, хоранныг чоор, шуут 3 хонук чугаалашпас-тыр дээштиң. Шуут херек болза неделя, чок, чок, мен неделя шыдавас мен дээш, шуут оода 2-3 хонук ыыттавас, чугаалашпайн турар-дыр мен дээштиң. Боданып алгаш, планнап алгаш, шиитпирлеп алгаштың, тургаш, миннип кээримге, 2-3 шак болгаштың, бодум-на чугааланы берген болуп турар мен. Ындыг, черле ындыг кижи-дир мен. Ындыг злопамятный эвес, ам долап багай сеткил тудуп шыдавас, оон үр хорадап шыдавас мен, көңгүс. 2015 чылда Кызыл хоорайның тургустунгандан бээр 95 чыл оюнга тураскааткан эң тергиин бажың, тергиин балкон дээш ол ындыг мөөрейге ийи дугаар чергениң дипломантызы болган силер. Силерниң бажыңыңар, ам бодап турарымга, силер кончуг кежээ, чараш чүүлге ынак, бажың-балгадыңарны чараштаарынга ынак болгаш ындыг кежээ херээжен кижи деп билип турар мен. Шын демдегледиңер, чечек-чечек тарып, чараш чүүлдерге ынак, бажың-балгат каастаарынга, уют дээрим, таарымчалыг байдалды, бажың иштинге чараш, каракты өөртүп турар. Көргеш, кижи сеткили хоюур, чарашсынар ындыг байдалды бажыңга-даа, ишти-даштын-даа тургузарынга дыка ынак мен. Ынчангаштың харын Кызыл хоорайның чагыргазы ындыг конкурс чарлаптарга, мен киржир деп-даа бодаваан мен, соцсеттерим чалапкан болган, оон киришкештиң харын бүдүн хоорай иштинден, бүдүн улуг хоорайдан ынчаан шаңналды алырымга меңээ өөрүнчүг чорду. База бир өске талазындан мени ынчаан демдеглеп каарга, мен өөрүп сонуургадым. Коко Шанельдиң чугаазы-биле социал четкиде силерниң арныңарда көөрүмге, чараш болгаш таарымчалыг чараш кеттинер дээр болза, яап биле аныяк чараш болуру албан бе? Чок деп санаар. Албан эвес. Албан эвес деп санаар мен. Чүге дээрге херээжен кижи 20-даа харлыында, 30-даа харлыында, 40-даа харлыында, 50-даа харлыында чараш дийин. Аңгы-аңгы бодунуң назы-харының аайы-биле чараш аан. Ам ол чүгле херээжен бодундан хамааржыр. Кайы хире алдынып билиринден, бодун кайы хире ажаап билиринден база дыка хамааржыр аан. Ынчангаштың мен ынча деп санаар-дыр мен, ам чажыт эвес-ле болгай, дыка хөй аныяк чараш өскенивис болза, даштыкы бодунуң овур-хевирин чараш хептерде кеттинип алгаштың халчып турар, херек кырында өске байдалдар, ынча кичээнгей салбас байдалдар база бар. Ынчалза-даа бистиң чанывыста чурттап чоруур ачаларывыс, ашактарывыс, оолдарывыс база бишкаш херээжен ие кижиниң божуп каан, төрүп каан, өстүрүп каан оглу шей. Ынчангаш ол эр улустар көрүп турар чүве дийин, карактыг аан, көрүп турар. Чүгле дашты чараш овур-хевирин эвес, иштики байдалын, херээжен кижиниң иштики хевинден тура, бажыңында, оран-савазында кайы хире байдалдыг чурттап турарын, арыг-силиг бе, аштыг-чемниг бе, оран-савазын кайы хире алдынып чоруурун, шуптузун дөгерезин эр кижи эскерип чоруурун. Ынчангаштың кижи чүгле даштыгаар үнерде каастанып алгаштың кыс кижи үнген херээ чок. Ол дээрге мээң бодумнуң чуртталгамда мээң принцибим дээр, удуртулгам, бодумнуң амы-хуумда удуртулгам дийин. Мени авам ынчаар кижизидип каан. Кыс кижи болганда, херээжен кижи болганда, сен чүгле даштың чараш, каас чараш эвес, иштики хевиң чараш болур, оран-саваң чараш болур. Аштанып-чемненип турар, ажы-төлүңнү, алган ашааңны, барган ашааңны чемгерип турар посуудаң, аяк-саваң шупту чараш болур ужурлуг, бажың ишти арыг болур ужурлуг, удуп чыдып турар орун, постелиң база чараш болур, шупту чүве чараш болур ужурлуг, шупту чүве чараш дээрге-ле аар өртектиг эвес. Анаа чараш аан, арыг-силиг, аянныг аан, көөрге көрүштүг, ындыг болур ужурлуг. Шак ындыг чырык, чылыг, арыг-силиг бажыңындан, оран-савазындан кандыг-даа эр кижи чоруксавас боор дийин. Социал четкилерде бодуңарның үзел-бодалыңарны дидими-биле бижиптер силер, оон кортпас силер. Бо силерниң боттарыңарның мөзү-шынарыңар болуп турар бе? Ындыг дорт чугаалаптар байдалдар дээрге ол база-ла мээң ада-иемниң мени ынчаар кижизидип каан: кижи шынчы болур, кижи бодап турар чүвезин чугаалаар, багай чүвени бодап алгаштың, бешке көгердедип алгаштың, мынчаар чажырып алгаштың чурттап болбас. Ол ам эмчи кижи болганда, мээң билирим болза, негатив дээр ындыг багай байдалдар, багай бодалдар кижилерни адааргап, кижилерни бак сөглеп, багай чүүлдер дээрге кижиге аарыглар, билдинмес хөй аарыглар тыртып турар. Ынчангаштың ол кижилер иштинде переживать этип, бодап, сагыш-сеткили аарып, ынчалдыр иштинде ынчаарга ол кижини эки чүүлге чедирбес аан. Ааржырбас, кижи бүрүзүнге кижи эки боору албан эвес. Эки боору албан эвес. Чамдык-даа кижилерге кижи таарзынмас, сеңээ таарзынмас улустар турар албан, ажырбас. Ол база чуртталганың бир талазы дийин але. Ынчангаштың ам мен кандыг бар-дыр мен, ындыг дорт, шынчы чугаалаптар, ындыг чурттаарымга меңээ эптиг болуп турар. Кижилерде чүнү үнелээр силер? Кижи бүрүзү эриг баарлыг болгаштың, бодунда кыдыында меңээ хамаарышпас чүве-дир дээштиң кыштап чоруй барбайн, кижи бүрүзүнге дузалажып шыдаар шаа-биле. Ам дузалажыр дээрге-ле албан дуу акша бек бээр эвес дийин. Эвес. Кудумчуда эртип бар чыдар кижини четкештиң эрттирип каары-даа дуза шей. Бичии чаш уругну көрүп кааш дузалажыр, кырган кижиге дузалажыр, туруп бээр болза, дөмей-ле дуза-дыр. Арага болгаш таакпыга хамаарылгаңар кандыгыл? Таакпыга шуут черле хоржок мен. Таакпы дээрге кижиниң өкпе-хөрээн үреп турар, арага-даа база дөмей-ле. А таакпы эң кончуг, араганы болза улустар ам хүннүң ижип турбас-ла болгай аан. Дуу туруп-туруп, дуу байырлалдарда или бир чылдаң ам тываштың ижип турар. А таакпыны болза хүнде, хүннүң-не тыртып турар. Шайны, кофени канчаан ижип турар, канчаан чемненип турар-дыр бис. Үргүлчү таакпылаар, таакпычы кижилер болза ынчаан тыртып турар, ам ол дээрге өкпе-хөрээн үреп турар, кадыын үреп турар. Ынчангаштың мен бодум болза таакпылаан кижи аңаа туруп шыдавас мен, таакпычыдан шуут бичии-даа тынар хамаан чок, чанынга туруп шыдавас мен, таарзынмас мен. Ынчангаштың таакпылавазын, ылаңгыя херээжен аныяк кыстарны суг болза, шуут таакпылап турарын көрүп кааштың, шуут баарым ажый бээр аан, таакпылаваан болза деп чугаалаксаан бээр чорду. Ам арагага хамаарыштыр болза, мен араганы болза суксун кылдыр көөр мен. Чаагай суксун кылдыр көөр мен. Ийе, мен база-ла кижилер ышкаш кижи мен, ынчангаштың байырлалдарда, оон анаа чалалгаларда коллегаларым, кады ажылдап чоруур эш-өөрүм, эштерим дээштиң, төрел-төрелим-биле чыглып кааштың, ийе, мен ындыг кадыг арагага арай сундуу чок мен, вино, шампанское, чижектиг ындыг аянныг бичии чиик чүвени ижер-ле-дир мен, ажырбас. Динара Антоновна, силерни чуртталгада чүткүл киирип турар чүве чүү ирги? Мени чүткүл киирип турар аныяамдан тура бо хүнге дээр чүгле мээң аштырдым. Мени чалгыннадып чоруур, мени хөй эки чүве кылыр, амыдыралга ам-даа чүткүлдүг, дүжүп бербес, кандыг-даа байдалга таваржып кээштиң, аарыг-аржыкка-даа таваржы бергеш, озал-ондакка-даа таваржы бергештиң, ынчалдыр чылдар-биле кызып тургаш, үнүп туруп кээштиң, үргүлчү өөрүп, бо дириг чурттап чоруурумга өөрүп, эки амыдырап чоруурумга өөрүп, чонумга бараан болуп чоруурумга, дуза катар аргам барынга өөрүп чоруур чүвем чүгле мээң ажы-төлүм. Ажы-төлүмге дыка ынак мен, ажы-төлүм ам ынча деп бодаан мен ам дондук болна. Канчап харын бо чай чок ажыл-агыйлыг тургаш, канчап ындыг аныяк тургаштың үш ажы-төлдү божуп алган кижи боор мен, өстүрүп алган кижи боор мен деп өөрүүр чордум. Мээң ажы-төлүм мээң күжүм-дүр. Ынак хөгжүмүңер, ынак ыраажыңар кым ирги? Харын ынак хөгжүм дээрге мен ындыг классика хөгжүмге ынак мен. Ындыг оожум инструменталдыг музыка, гитарага ойнаарга ынак мен. Бодум ындыг көңгүс гитарада ойнап билбес, чүү-даа ойнап билбес, ырлаар үнүм безин чок аан. Ындыг таланты чок болуп тур эдир мен. Ынчангаштың ындыг ыраажыларга, гитаралап ырлаар улустарга дыка сонуургаар мен, дыка чарашсынар мен. Ынчангаштың ындыг ынак хөгжүмүм деп чүвем чок. Ынаа ындыг сагыш-сеткилге кире бээр хөгжүмнер турар чүве, ону дыңнаар-ла-дыр мен. Ынак артист дээрге ындыг кайгамчык шуут бир-ле чаңгыс артистке ынак мен деп шыдавас мен. База ара-аразында ындыг чарашсынар, дыңнаар ындыг артистерим бар. Сонуургаар. Политиктиг ажылдакчылардан кымны сонуургаар силер? Россия чергелиг дээш. Мээң ындыг бо политикти сонуургап тур мен деп чүвем чок. Кыдыындан көрүп, сайгарып чоруур мен. Берге айтырыг-дыр ийин, политика ол чокта чуруп турбас, кандыг-даа чуруп турбас, ынчангаштың кымны-даа сонуургавас мен. Ана бодум кымны-даа сонуургавас мен, кымны-даа кайгамчык-тыр деп шыдавас мен. Шупту кижи бүрүзүнде бодунуң бичии шыны бар, бичии шын эвес чоруу база бар. Ынчангаштың ана деткиир, аңгы-аңгы үелерде, аңгы-аңгы байдалдарда деткиир-ле чордум бодумнуң көрүжүм-биле. Дем чаа чугааладыңар, телевизор 20 чыл иштинде шуут көрбейн тур мен деп. Ынчалза-даа айтырып көрейн, канчап келир? Ынак кинофильмиңер? Бар. «Привидение» дээр ындыг мелодрама бар дийин, ана чуртталга дугайында, ындыг ынакшыл дугайында, ийи кижиниң ынакшылының дугайында. Ону мен шуут беш сактыр-дыр мен, беш-даа катап, катап-катап көөр мен. Беш катап безин көргеш, беш катап караам мыжыдыр ыглап аар кижи болган-дыр мен. Оон ийи дугаар эң ынак чүвем «Хатико» дээр ыт дугайында, ээзинге ынак, ол хире преданный, ол хире ындыг бердинген ынакшыл дириг амытан кижиге, кижилерден артык ынак боор деп чүве. Каш чыл бурунгаар мен сактып тур мен, силер айыыл-халап медицина төвүнге ажылдап туруңарда, Бистиң республикада база бир ындыг билдингир солунга силерниң дугайыңарда ындыг багай статьялар үнүп турганын, аңаа хамаарылгаңар кандыг ирги? Бисте республикавыста ындыг сарыг пресса дээр ындыг солунувус бар-ла. Ол солунга бижиди, ийе, чогум чажырбас мен, меңээ аарышкылыг болду. Чүге дээрге мен ие кижи-дир мен. Меңээ дуу чонум мени чүү деп бодаары ындыг кол эвес, ындыг чугула эвес. Чүге дээрге чүнү сайгарып билир чон ажырбас дийин, сайгарыптар билир. Ол кижи ындыг эвес кижи-ле болгай, ол эмчи ындыг эвес кижи-ле болгай дээштиң билир боор аан. Ынчангаш кижи бүрүзүнге мен ону тайылбырлаары, мен ындыг эвес мен, ол чүве шын эвес дээш тайылбырлаары чугула эвес. Билир кижи билир, угаанныг кижилер ону сайгарыптар. А меңээ ол аарышкылыг болган чүве дээрге мээң ажы-төлүм бар аан, улуг апарган, улуг оглум бар, улуг кыстарым бар аан. Ынчангаштың ол улустар база дөмей номчуп турар болгай. Авазын, оларның авазын ынчалдыр аан чаан карартып, чүдек, хоп, чараш эвес, шын эвес меге чүвелер бижиирге, мээң уругларым ону номчуурга кайы аарышкылыг ирги деп бодуптарымга, ол дээш меңээ аарышкылыг боор. Артканы ажырбас. Ам тудушпас чордум, тудушпас, номчуурумга аарышкылыг, берге чорду. Баштайгы бир-ийи хонукта эртип алгаштың, чамдык улустарның уровеньинче, ол байдалынче, деңнелинче баткаш тайылбырлап бээри чугула боор аан чамдыкта. Ыыттавайн орарынга буруулуг болгаштың, шын боорга ыыттавайн олурар ол-дур дээштиң. Чамдык чонувус ынча деп бодай бергештиң, шуут бижий бээр ынча деп. Хол бөмбүү, стол тенниси, даг хаагы дээш. Силерниң сонуургалыңар ол деп бодап тур мен. Оон өске чүнү санавайн бардың, чугаалавайн бардың? Стол тенниси эвес, улуг теннис. Улуг теннис. Улуг теннис. А бо хүнде спорттуң кайы хевири-биле найыралдыг силер? Мен ол дем чугааладывыс, Логзал Ондакка таварышкаштың, авариялааштың, позвоночник дээрге ооргам сөөктери сынгаштың, ындыг байдалга таварышкаштың, бо үш ынак спортум-биле хоруглуг болуп турар. Бодумнуң сонуургалым дээр болза, тыва хүрешти сонуургаар-дыр мен, тыва кижи, херээжен кижи болганда, оон хостуг хүрешти база сонуургаар мен, бокс сонуургаар мен. А бо хүнде кандыг спорт? А бо хүнде ам ханным ол кадыым аайы-биле хоруглуг шурап болбас, ындыг шураар спорттар хоржок аан. Ынчангаштың ындыг боорга эштир, бассейн бар, ол дээрге мээң кадыымга база херек, ынчангаштың бассейн бар-дыр мен, бассейнге эштир ужурлуг аан, неделяда беш катап эштир ужурлуг аан, мээң ындыг байдалым чалгаа база мен чалгаараар апардым. Оон беш катап барып турар база акша-көпеек херек болгай аан база. Келир үеде бодуңарның планнарыңар кандыг ирги? 15-20 чыл болгаш бодуңарны канчаар көрүп турар силер? Мен бодумну ынчаар көрүп чордум. Черле ындыг кырган-авалар болза дыка чаптанчыг чораан, уйнуктарын долгандыр салып алган, аргыттынып, дааранып орар. Мен бодумну черле ынчаар көрбес-тир мен. Чүге дээрге мен дааранып билбес мен, аргыттынып билбес мен. Билбес чүве болза турар кижиниң, ажырбас. Оон-даа өске дыка хөй чүвени кылып билир мен аан. Ынчангаштың бодумну болза мен ынчаар көөр-дүр мен. Уйнуктарымны эдертип алгаштың аан, шору кижи апаарга, 3 харлыг, 5 харлыг эвес, чаш эвес, анаа шорап барган үелеримде даштыкыже уйнуктарым эдертип алгаштың, агаарлап, чер көрүп, чүге дээрге ажылдап турар үевисте бистиң ачавыс ажылының аайы-биле даштыкы чүвелер эргези чок турган аан. А мен, бистер ындыг бот-бодувуска аажок ындыг чоок хамаарылгалыг өг-бүле турган болгаштың, өөм-ээзин кээргээштиң, акша-көпеевис турган-даа болза, мен шыдаар-даа турган болзумза, мен кээргээштиң даштыкыже кайнаар-даа үнмейн чораан мен. Бис үргүлчү-ле чайның-на Сочи хоорайже ажы-төлдү сүрүп алгаш дыштанып чораан бис аан. Ынчангаштың мен дыка хөй чурттарны көрбээн мен, билбес мен. Оон ийи дугаарында болза, ие кижи болганда, бодумнуң мээң мечтам Парижке барыксаар мен, Италия барыксаар мен, чараш черлер көрүксээр мен. Ынаар безин барып көрбээн кижи-дир мен, чаңгыс-даа даштыкыже. Мээң күзелим болза, 15-20 чыл болгаштың, ол бүтпээн күзелимни боттандырып, аян чоруптаар. Аян чоруптаар мен. Уйнуктарым эдертип аар мен. Шору өзүп кээр. Ийе, шору өзүп кээр, эдертип аар мен. Ынчалза-даа чоруур санда эвес. Бир чоруурда эжим эдертип аар мен. Эштерим ындыг чараш, улгады берген кырган-кадайлар турар чораан, четтинчип алган, чер кезип чоруур эштерим эдертип алгаштың дыштанып чоруур мен. Ынчаар көөр-дүр мен бодумну. Динара Алдын-ооловна, таныштырып чугаалап көрүңерем, уругларыңарны үш ажы-төлдүг мен дедиңер, оолдуг, ийи кыстыг деп билдим але. Ийе, улуг оглум МЧС-тиң академиязын дооскан, бо яамыга пожарный боец дээр, пожарный боец кылдыр оглум көжүлүштү ажылдап келген, улуг оолдуг мен, өг-бүлелиг, ийи уйнуктуг деп чугааладым. Ооң соонда уругларым барызы 8 хар. 8 хар дыка улуг. Ынчангаштың уругларым мындыг болур-дур. Мен болза ынча деп бодаар мен. Уруглар улай-улай төрүттүнер болза эки деп санаар чордум. Ол мээң бодалым дийин. Ам чүге дээрге улай-улай төрүттүнген уруглар аразы чоок болгаштың, бот-боттарынга дыка чоок боор аан. Угадып кээш чоок эдержир. Чүге дээрге ада-иези үргүлчү-ле чанынга чурттап чорбас-ла болгай. Ынчангаштың артып каар, ада-иезиниң соондан артып каан уруглар аразы чоок-чоок боорга, дыка чоок эдержир чорду улусту көөрүмге, бистер-даа ындыг-ла-дыр бис, мен угбашкылар аравыс 2 хар болгаштың дыка чоок эдержир бис аан. А мээң уругларым аразы 8-8 хар болгаштың, каждый төлүм бүрүзү бодун чаңгыс мен деп бодаар, ындыг бичии байдал бар аан. Ындыг байдал бар. Ооң соонда, оглум соонда 8 чыл болганда, улуг уруум бар дем, ол дипломат, Германияда, Берлинде ажылдап чурттап чоруур уруум бар. Ооң соонда 8 чыл болганда, бо 19 харлыг, Иркутскуда эмчи университединде өөренип турар бичии хеймер кызым бар. Үш ажы-төлүм аразындан хеймерим харын аразын дезеп эмчи болур деп шиитпирлээн, аңаа мен чогум өөрүп-ле чордум. Ындыг-дыр. Динара Алдын-ооловна, четтирдивис. Бистиң студияга келгештиң, мындыг ажык чарбы болгаштың, кижиниң иштики сагыш-сеткилин көдүрүптер чамдык үелерде чажыт-даа болуп чадавас ындыг айтырыгларга биске ажыы-биле харыылап бергениңер дээштиң, силерге чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен, өг-бүлеңерге болгаш ажыл-агыйыңарга. Улуу-биле четтирдим. Байырлыг.